Praise the Lord. Good morning, everyone. Praise God. So, here's my song. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. Oh, oh, wonderful love. Higher than the sky, deeper than the ocean, wider down the universe. Oh, oh, wonderful love. Oh, oh, wonderful love. Praise God. Hallelujah. Kay bulungan o katingalahan gayod, no? Ang mga kabuhatan sa Ginoo, ang mga kalangitan, katubigan, praise God, ang kapatagan, tanan-tanan mga igsoon, hallelujah, praise God, buhat gikan sa Ginoo mga igsoon, kay bulungan ug katingalahan mga igsoon, ang mga butang nga gibuhat sa Dios. So thank you so much for watching. Until next time, God bless. To God be all the glory. Amen. O Lord Jesus.